Iawn, croeso nôl i'r shed. A gen ni claf newydd, sy'n ma'r bydd gwahanol. Hon, stilson neu pipe wrench mowr. Mae hon wedi bod mewn acid yn barod am dros wsos. Cos fi'n sydd mae'n hollol sys, mae wedi cloi fyny. So dwi'm yn gwybod os di hon yn reit off, illa fi'n am byd ydyn ni'n neud dwi. Then, ffordd mae hyn yn gweithio di, mae'r ceg yma, mae'na, o mae fod i allu symud nôl ag ymlaen efo hwn. Dwi'n meddwl chi'n tynhau o, mae'r grip yn dyndynach, dwi'n meddwl beth handi i cael. Ond beth sy'n fod i ddigwydd, ydych chi'n troi hwn, a mae'n meddwl spanna'n eitho justio fe'n i gael awr. Ond dda ni'n deud, mae hon yn hollol sys. So, wedi am wneud gyntaf di, just llnau hi fyny. So, dwi'n deud, mae'r rhan fwy o'r rhwd, ydych chi'n gweld mae'na dal lipyn ar y pen yma yma. No, mae'r rhwd nhw wedi dod off i gyd, so dwi'n llnau hi lawr, just bod di ddim yn afi a chi chwarae gwmpas efo. A gweld, os fyddwn ni gael o yn rhydd, os fedrwn ni stripio hi lawr i gyd, llnau hi'n iawn. Ta clisio fyny, mae'r rei o'r danad di gwisgo lawr, so nawn ni ffeilio hynna lawr. A gan i'n meddwl beth i gwyddi, dwi'n mynd gwybod, illa, bod yn chans o'n illa, bod ti'n dead. Ond, dyma, gan i bres grap da, ond o'n i'n mynd bwysau ni. So na'i jyst llnau hi fan, o'n i'n weld, beth i be fi. Heis, dwi wedi llnau hi gorau fedrau. Rhywun o'r hyn stwff di afiach neu ffwr. Pan da chi socer fath mewn citric acid, mi'n eitha reid rhyw haen di dros bob dim. Hefyd sydd yn orol, drwych chi'n meld o'n, mae'r metal wedi bitio. Dwi'n dweud rhywbeth wedi bod mewn os gen gymaint. Mae dal yn reid afiach. So, problem sgen i di hwn ddim yn troi. A dwi'n siarad ffigur y ffordd i gael yn rhydd. Dwi'n siŵr iawn, di ffogol ar wnti ddim ôl. Neu gau o mewn feis cynta. A gweld sydd rai gael ei gychwyn troi. So, mae'n ei drio hyn o'n. So, dwi wedi cael feis ar y rolwyn. Wyth mwynhau sy'n gael o. Adio. Ar o. A ni'n disgwyl. Dim bod fi siomedig, lle ond ni'n disgwyl e ffeit sa hynna. Mae wedi dod reis ffeit hawl. Dyma swnio'n gret, le. Dylsa ni o'n allu. Sgriwio fo. Cyd allan. Wel, dyma swnio'n gwyllio fo. Gan eithaf nhw stop ar y gwylod. Eisiau troi ar ddigon hwnnw. Dwi'n gwrsdyn nhw wedi reid stop yn y thread. Ta jyst stiff diolch. Dwi'n dod o ddarna fan. Dwi'n ei llnau y threads yma fan ni. Brush wires neu lla ffeil. Jyst i gael o'n fynd yn chydig o ddech yn brafiach. Mae hwn... Dwi'n mwst yn gof siap, so dwi'n ddech yn dipyn o hymrings. Yna di bob dim ar y fes, dwi'n gwneud ni sbio yn iawn. So mae'n ôl bob dim di stripio lawr, di distrio mor bell a fedrau.
Mae nhw dal reit idr. Be dwi'n gwneud ŵan ydy rhoi nhw'n ôl I swcian jyst dros nos. Cos mae'n ffordd, ydych chi'n gweld mae'n lein ydych yn waith o'ch hwnna. Dyna amlwg lle oedd o'n lle oedd rasu ddim yn lle gyrraedd o'n iawn. Mae'n peth o'r thread swn. So ydych chi'n mynd yn ôl I mewn a ie, gwn I wall syni. Dyna ni'n gwybod o le oedd ni'n dynnu wrth I gilydd. Fy dyna ni'n dod yn ôl. Ond ydych chi'n gweld ar yr ar y ceg yma. Mae hyn ydd anna ddeitho siarp I fod. Ond mae nhw wedi hen gwsgol lawr yn peth chwn yna. Os gwyth hi'n agel I ffeilio. Dwi'n gwybod os yna ni dynnu'r ar handan wrth I gilydd. Ydych chi'n gweld mae hwn ydd arna ar wahân. Ond mae wedi'i gwneud ydy reid styd drwad. A jyst hamro'r pen y fflat. So, dyma rhywbeth sy'n dod o'n anhawdd. Rwy'n meddwl eisiau grindio fo. Yn cael hodd eisiau bwltan. Yn ôl, dyna'n rhaid ni'n reis dyd ar ôl. Dyma'r ddau spring. Dyma. Mae hynna wedi rhydyd. So mae hynna wedi cael ei hamro fel. Dwi'n gwybod. Gynnaf os y siarad yn ôl. Swcian eto. Mae'n asid, chydig bach mwy ffres. Felly mae'n ei helpu. Ideal, dyna ni'n ôl ar ôl nhw. Cabath. Iw. Reit, mae bob ddim allan yn ôl. Dwi'n fynd rhywfaint gwell. Mae'r tamad yma. Mae hwnna wedi rhedeg drwy mae'r rili wedi pitio y fan yma. Ochr hwnna, lot gwell. Ochr hwnna ar y gwynab yma. Mae'r olwyn. Mynd yn ôl ar hwn. Ochr mae'r troi'n eitha. Di lol wan. Ond, ie mae hwn, chi'n gweld mae'n, mae'n fflat, sef yna mae'n iawn, dwi'n gweld sydd y stwff di mae'n arwynebol, ta di o'r plating sydd off, dwi'n gwybod, dwi'n dreu wire brush dros di mae'n, dwi'n stig anon, o'r lan y dreu cano, dwi'n anodd I feddwl, dwi'n gwybod os dwi'n mynd I fod rhan tynnu hwnnw wrth I gilydd, dwi'n mynd lot o waith, fawr o profit mewn ffordd. Dwi'n mwyn swn I well treulio ar amser yn hogi'r danon mae cyhain fwy siarp. Dwi'n gwybod beth rydyn ni efo hwn. Dyna ni'n meddwl sef mae'n edrych ar ôl I ddweud y brush yn efo. Ond ie, dwi'n eisiau treulio gormod amser yn efo. Dwi'n sy'n dweud hynna'n bwbi. Iawn. Dwi'n all gada. So mae'r dylch neu'r llyfydd dwlna yn yr olwyn. Mae'n lyfydd lle mae'r metal jyst I cael I fito hwnna. Dach chi'n gweld yna lle mae'n... Mae'r yn y darnau clan o'r patrwn yr nyrling dal I weld yn glir ond o fanna. Mae jyst I mynd, so mae'n dwll. So o'r bydd rwy'n wneud am hynna. Dyna mynd I fito. Dwi'n mynd I effeithio ar yr rowyn, jyst dwi'n mynd I ddech yn neis, ond dy'r arch. Os maen nhw'n ei reid y rownd. Llai o'n ei gyd, gwrdd fydra ni. O'r before and after shot. Mae'n ei reid da, jyst o'r rowyn yma. Iawn, gyda'r lai nhw'n. Yma fyddi. So maen nhw bob dim wedi cael eu llai efo brwsh. Mae'n dal yma'n gret, mae'n rhyw ddarnath o hwn, jyst, dim bed o rhywun sglyf calad yno, dim poeni hormodol. Dwi ddim yn mynd I dynnu mewn wrth I gilydd, dwi'n penderfynu sam pwynt o'r ecsidro bedio, a mae'n tyl ddefnydd mae'n mynd I gael. Dwi'n eisiau treulio llawer amser o fo. So, rhywbeth dwi'n mynd I wneud wwan ydy a ffeil a sortio danal yma allan ond I cael dipyn o iws mae'n rhaid mae siarpnio hynna fyna yn ei weld ydyn sy'n gynnu ni'n baint sy'n gynnu ni'n lot o ddewis
dim yn hawdd picio siopiad dod yma, dim ond mwy. Ond ni'n obsgyn yn ymwneud, ie, rwy'n ni ffeil ar y dan yna, chi nôl yn siarad. Sio hein ydy, os oes yna boltiau mawr sydd yn arol calora ydy hein o'n nhw so dwi isio hein mor siarp o bosib illa bod nhw wedi dŵad yn chydig bach yn grwn oherwydd reid ar beipau'n mai ond dwi'n mynd meindio can o'n hwllol siarp so hai yn mynd yn amser a hein nhw gorau fedrau jyst llnau nhw fyny so mae'r Dannau wedi cael ei sortio fan. Gwel, maen nhw'n sglinio, maen nhw'n just... ..sydd eisiau ffeil a llnau nhw fyny. Mae'n rhaid siarp fan. Dwi wedi llnau'r top. Dwi'n eisiau peintio'r... ..yr top a'r ceg yn ymlaen, cos... ..sa chi'n ei da chwylen. Dwi'n eisiau'r pain sydd off. Dwi'n cyn peintio... ..dwi'n mynd i wisio... ..stwff yma. A be di hwn ydy'r ryst... ..converter. Os ydych chi. Dydym yn bita rhwyd ond mae'n eitha droi'r metal yn ddyn a ddangos yma'n gweithio fan. Mae stwff da. Mae'n para lot. Pwysig bod chi'n tollti fo hwn i'r byth arall. Cos mae'n eitha thrwyd anna fo. Eitha jyst difetha fo i gyd. Le. Ond mae'n wyn. Mae'n bron o'r llifrith. Mae'n dechyd o'n chi weld yn eitha o'n neud yr metal yn dywyll. Mae stwff rili da. Mae fod i stopio rhwd dyfu. So ni'n neud yna fan. Ond... Ie, yes, ddech chi'n gweld... ..yn beintio ar hwnna le. Dylsach chi weld y metal yn troi'n... ..ddu yna. Y dywyll. Yn eitha sydyn. Iawn, so mae nhw beth yn edrych da ar ôl i'r... ..stwff hydret 18 a sychu. Mae jyst rhoi finish neis, tywyll, eitha, ddim yn sgleiniog ond ddim yn mat. Mae'n finish tacles, sy'n handi ond roedd yn bod mor denna, ond ych chi reid ar threads, a hwn yr enghraifft, na mae'r thread yma'n eitha cors, ond dwi dreid tu mewn i fan o fyd. Os chi'n peintio efo paint, pan os chi'n troi'r sgriw rhwnt, a'r paint sydd off, os chi'n clymu ac yn a cacl ei gyd. Ond mae hwn mor denna pan mae sychu. Dwi'n chod pan ddech chi oel ar hwnnw, nid yma ffeithio dim yn nhw. So iawn, dyna barod i meintio hwn. Dwi'n pal i hwnna, ond... ..gan i weld ydy. Wel, dyma i, ar ôl gwyt o baent. Mae'n... ..drach dipyn gwell hwn. Dim yn gret, so wedi gallu cymryd mwy amser efo'r finish. Mae'r... ..da gen i mwt o'r paent coch ma'r ôl. Rhywfaint bach yn y tin. Dwi wedi gadael yr top a'r ceg yn amlwg heb baint. A fe wnes i ddim peintio'r thread jyst rhai gris yn nhw. Mae'n agor a cau. Heb ddim trafodd o gwbl hwn. Sy'n gret a dyna sy'n bwysig di fe. So na fo. Job done efo hon. Ffeindio lle ddi. Ar y shilf yn y shed dwi'n. Ie. Yeah. Bach sydyn. Fideo bach sydyn. Just, chi'n gwybod beth dwi'n gwneud. Da ideal. Iawn. Wel, ar chi, Tom Jwr. Ta.